3 maaf. Jadi kalaupun diperpanjang dikit yang barusan itu, kan dulu kan kayak meset. Jadi yang barusan udah benar. Tapi waktu baru nanti berubah dikit, tapi jangan terus membuat suatu hal yang menjadi kesusahan. Gitu. Jadi selama ini kalian kan nyanyi kan apa namanya kendor, kan gitu. Nah itu yang bilang kalau istilah nyanyi, kemudian drop, gitu supaya nggak drop karena drop